ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเสริมบุญบารมีให้ตนเอง จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นลำดับสืบไป บทชุมนุมเทวดา Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก Itipi so bhagavā arahaṃ vata so bhagavā. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vata so bhagavā. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Itipi so bhagavā sugato vata so bhagavā. Itipi so bhagavā lokavidū vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā anuttaro bhagavā. Taso bhagavā itipi so bhagavā purisadammasārathi vata so bhagavā itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā itipi so bhagavā buddho vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Itipi so bhagavā itipi so bhagavā rūpakhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā vedanākhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā saññākhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā saṅkhārakhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā viññāṇakhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno itipi so bhagavā paṭhavīdhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā āpodhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā tejodhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā vāyodhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā ākāsadhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā viññāṇadhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā cakkavāḷadhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā cātummahārājikādhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā tāvatiṃsādhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā yāmādhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā tusitādhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā nimmānaratidhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā paranimmitavasavattidhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā kāmāvacaradhātu samādhiñāṇasampanno itipi so bhagavā rūpāvacaradhātu dhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Arūpāvacaradhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Lokuttaradhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Paṭhamajhānadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Dutiyajhānadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Tatiyajhānadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Catutthajhānadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Pañcamajhānadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Ākāsapañcāyatanadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Viññāṇañcāyatanadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Ākiñcaññāyatanadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Nevasaññānāsaññāyatanadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Sotāpattimaggadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Sakidāgāmimaggadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Anāgāmimaggadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Arahattamaggadhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Sotāpattiphaladhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Sakidāgāmiphaladhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Anāgāmiphaladhātu samādhiñāṇasampanno. Itipi so bhagavā. Arahattaphaladhātu samādhiñāṇasampanno. Kusalā dhammā. Itipi so bhagavā. A ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jambudī pañca issaro. Kusalā dhammā. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Pañca buddhā namāmihaṃ. Ā pā ma cu pa dī ma saṃ aṃ khu saṃ vi dhā pu ka ya pa u pa sa ja sa he pā sā ya so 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 sa sa a a a a ni te ja su ne ma bhū ca nā vi ve a saṃ vi su lo pu sa bhu bha i sa vā su su sa vā i. Kusalā dhammā citti vi atthi. Itipi so bhagavā arahaṃ. A ā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sā bodhi pañca issaro. Dhammā kusalā dhammā nandavivaṅko iti sammāsambuddho sukhaḷaṇo yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cātummahārājikā issaro kusalā dhammā iti vijjācaraṇasampanno u u yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tāvatiṃsā issaro kusalā dhammā nandapañca sugato lokavidū mahā e o yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāmā issaro kusalā dhammā brahmā satta pañca satta sattāpāramī anuttaro yamakakhayāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tusitā issaro kusalā dhammā puyapakapurisādhammasārathi yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nimmānaratī issaro kusalā dhammā hetupovā satthā devamanussānaṃ tathā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paranimmitavasavattī issaro kusalā dhammā saṅkhārakkhandho dukkhaṃ aniccaṃ anattā buddhapapha yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Brahmā issaro kusalā dhammā natthipaccayo vina pañca bhagavatā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Buddhilā pokkalā karakanā etena saccena suvatthi hontu. Hulū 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 svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Vitti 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 mitti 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 citti citti vatti vatti mayassu suvatthi hontu. Hulū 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 svāhāya. Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahāisīsāvaṃ munīsāvaṃ mahāmunīsāvaṃ sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokā iriyānaṃ sāvaṃ etena saccena suvatthi hontu. Sāvaṃ guṇaṃ vajabalaṃ tejaṃ viriyaṃ siddhikammaṃ dhammaṃ saccaṃ nibbānaṃ mokkhaṃ guyhakaṃ dānaṃ sīlaṃ paññā nikkhaṃ puññaṃ bhāgayaṃ yasaṃ tappaṃ sukhaṃ sirirūpaṃ catuvīsatidesanaṃ etena saccena suvatthi hontu. Hulū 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 svāhāya. Namo buddhassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññā rupakkhandho viññāṇakkhandho. Namo itipi so bhagavā. Namo dhammassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā. Rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. Namo saṅghassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā. Rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, vāhaparittaṃ. Namo buddhāya. Ma a u dukkhaṃ aniccaṃ anattā yāva tassa hāyo. Namo u a ma dukkhaṃ aniccaṃ anattā u a ma avandhā. Namo buddhāya. Na a ka ti nisaraṇa ārapakhuddhaṃ ma a u dukkhaṃ aniccaṃ anattā. บทสวดโพชฌังคปริตร Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดพระคาถาชินบัญชร Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhā Bhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ Ānandarāhulo, Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe Mettasuttakaṃ, Dhajaggaṃ pacchato āsi vāme Aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca Āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. บทบารมี 30 ทัศ Dāna pāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīla pāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhamma pāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññāpāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Khantipāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Saccapāramī sampanno, sacca upapāramī sampanno, sacca paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettāpāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Upekkhāpāramī sampanno, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Dasapāramī sampanno, dasa upapāramī sampanno, dasa paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmihaṃ. บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. บทพุทธชัยมงคลคาถา พาหุง Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. บทชัยปริตร Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūre Pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ ahaṃ vijayo homi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. บทส่งเทวดากลับเทวสถาน Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทสัพพมงคลคาถา Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. หลังจากที่เราได้สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกัน โดยการนั่งสมาธิ เป็นเวลาประมาณ 5 นาที ให้เรานั่งท่าขัดสมาธิ เอาเท้าขวาวางทับบนเท้าซ้าย ยืดตัวให้ตรง แล้วประนมมือขึ้น เพื่อขอสมาทานพระกรรมฐานก่อน ให้ว่าตามดังนี้ Ukāsa ukāsa. ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมี ในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน 100 หนและ 1000 หน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ต่อไปให้เราค่อยๆ เอามือขวา วางทับมือซ้าย พยายามยืดกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น แล้วค่อยๆ หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หายใจเข้าภาวนาในใจว่า พุท หายใจออกภาวนาว่า โธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ ให้สังเกตที่ลมหายใจอุ่นๆ ที่สัมผัสกับปลายจมูกของเรา แล้วค่อยๆ ผ่านลงมาทางลำคอ ลงสู่ปอด เมื่อหายใจเต็มปอดแล้ว เราจะรู้สึกว่ามีความสุข อิ่มสบาย และสงบเย็นที่ใจ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ พุท โธ พุท โธ ถ้าเรารู้ว่าเผลอสติไป แล้วเอาจิตไปคิดเรื่องอื่นอยู่ ก็ให้รีบดึงสติกลับมา ให้มาจับที่ลมหายใจ พร้อมกับภาวนาว่า รู้ตัวหนอ รู้ตัวหนอ และกำหนดลมหายใจเข้าออก พุท โธ พุท โธ เอาล่ะ ก็พอสมควรแก่เวลา ให้ค่อยๆ กำหนดรู้ตัวออกจากสมาธิ ค่อยๆ ลืมตาขึ้นเบาๆ แล้วประนมมือขึ้น แล้วภาวนาในใจว่า สาธุ ด้วยอานิสงส์แห่งผลการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานนี้ ขอความมีสติ ความสงบสุขแห่งจิต ความปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น และความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และบุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าด้วยเทอญ Anumodāmi. บทแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me garūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu garūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ คำกรวดน้ำของยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก Iminā puññakammena ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้า ได้สร้างและสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกนี้ ขอให้ค้ำชูอุดหนุนคุณบิดามารดา พระมหากษัตริย์ ผู้มีพระคุณ ญาติกา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร และมิตรรักสนิท เพื่อนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พญายมราช นายนิรยบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตอำมาตย์ ชั้นจาตุมหาราชิกา เบื้องบนสูงสุดจนถึงภวัคคพรหม และเบื้องล่างต่ำสุด ตั้งแต่โลกันตมหานรก และอเวจีขึ้นมา จนถึงโลกมนุษย์ สุดรอบขอบจักรวาล อนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัย และเทพยดาทั้งหลาย ตลอดทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ คนธรรพ์ นาคา พระเพลิงพระพาย พระพิรุณ ท่านทั้งหลายที่ต้องทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้ได้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้าอุทิศให้ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้ถึงพระนิพพานในปัจจุบัน และอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทอญ Buddhaṃ anantaṃ, dhammaṃ cakkavālaṃ, saṅghaṃ nibbānapaccayo hontu. คำอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆ ก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ คาถาค้าขายดี Buddhaṃ bahujanānaṃ, ehi cittaṃ, ehi manussānaṃ, ehi lābhaṃ, ehi mettā, jambudīpe manussānaṃ, itthiyo puriso, cittaṃ bandhaṃ ehi. คาถามหาลาภ Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya. Iti mīmā namāmihaṃ. คาถาเสริมทรัพย์ Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhoma. พระคาถาเงินล้าน Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo, brahmā ca mahādevā, sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā, abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ขออานิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัว ตลอดทั้งธุรกิจการงาน ประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ